Acu ara k-d-iniɣ, wellah ma ẓriɣ, wellah. Attends 2 secondes, je reviens 2 secondes. C'est bon, t'es content ? Je me suis couverte. Frère, acu ara k-d-iniɣ, nekk, lḥiǧab, yexḍa-yi. Nniɣ-ak-t-id, yexḍa-yi. Ah, c'est ça, ayen i yi-yehwan. Est-ce que je vous dérange ? Eh ben non, je suis mariée, c'est ta vie. Tranquille, laissez-moi tranquille. Je vous emmerde. Voilà. Voilà. السلام عليكم، مساءكم سعيد متتبعين فوت ترافيك الجيري تي، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جينا بهذا الفيديو اللي توضح ظاهرة جديدة، توضح ظاهرة سرقة جديدة يستعملها بعض السارقين، وين هذاك الضحية اللي يكون مسروق يرجعوه هو يبان أمام الناس اللي تجي تسلك، يبان بلي هو السارق. إذن الفيديو هذه اليوم من بيرموند رئيس، هاد الزوج اللي كنتو تشوفوا فيهم، واحد بتريكو الأحمر مع واحد بتريكو الكحل، راهم يقوموا بعملية اعتداء على هاد ال jeune باش يديولو الهاتف النقال تاعو، يحوسوا يكريسيوه. وين رانا نلاحظوا لما يجوا الناس باش يسلكوه، يعتمدوا على الحجة أنه راهو دالهم تليفون تاع الأخت تاعهم، وهكذايا يعني يخليوه الناس، في حين أنهم في حقيقة الأمر يعتديوا عليه ويسرقوا له في الهاتف تاعو. إذن هذه الخدعة ما شفناهاش فقط في الجزائر العاصمة، حتى في ولاية أخرى رانا نشوفوا يستعملوا في الأسلحة البيضاء باش يعتديوا عليه ويضربوا فيه، وداولوا حتى الهاتف تاعو والسب والشتم. للأسف الشديد قطعنا الصوت احتراما لكم السيدات والسادة المتابعين والمتابعات. إذن في الفيديو يظهر جليا السيارة اللي ركبوا فيها، وهي سيارة من نوع كليو دبزة بترقيم من ولاية البويرة. دوك يظهر في الفيديو الترقيم تاع الولاية ولا تاع السيارة. إذن اللي يعرف ولا اللي يعرفهم ماذا به يوفينا بمعلومات أكثر عليهم. نشوفوا أنه الطفل راهو يعني في حال صدمة بعد ما تعداو عليه وسرقوه. وهاد الحكاية ولا هاد الحادثة صارت حتى لشاب آخر في ترامواي ولاية وهران. Donc نشكركم على، السلام عليكم. Voilà, atan acu d-yettnulfun tura i tmurt-nneɣ. Lɣaci ad tqeddimen ad taẓen ar zdat, nekni 5 3 8, tellement rran tamurt ar uxeṣṣar. Anwa tt-yerran ar uxeṣṣar? D arbaɛ-agi. Atah. Yeɛni, init-iyi-d ma iɣaḍ-iken lḥal neɣ ur ken-iɣaḍ ara lḥal. Mi ara twalim une école de gendarmerie, rrif d'un village agricole, une école de gendarmerie, annect n leɛǧeb di tmurt taqbaylit. Init-iyi-d ma ken-iɣaḍ lḥal neɣ xaṭi. Une école de gendarmerie, d akal n tfellaḥt, sxedmen-t bac ad bnun une école de gendarmerie, annect n leɛǧeb. L'école de gendarmerie-agi i bnan, bnan-tt rrif n yiwen n village agricole. Donc la commune de Fnaya, Fnaya, la commune de Fnaya. Entre Fnaya akked la daïra Leqṣer, enfin, Fnaya, la daïra Leqṣer, donc bnan-tt entre Fnaya akked Sidi Ɛic. Amkan-agi d amkan n tfellaḥt. Donc wigi xeddmen toujours ccɣel-agi, ttgabaren-aɣ-id la Kabylie, bac akkenni aɣ-d-iterwin, bac akkenni aɣ-xedmen ayen ur iqebbel leɛqel, bac akkenni aɣ-xedmen axeṣṣar i tmurt taqbaylit. Lukan ad wen-d-iniɣ ay atmaten, lǧiha-agi anda akka tella l'école de gendarmerie, ṛwan ccer. Lukan mačči d akal-nni n tfellaḥt anda sɛan akk cṭaḥ n ččina, tili terwi. Xedmen-asen une école de gendarmerie annect-ilatt. Ur rwin ara s l'école de gendarmerie, rnan xedmen-as abaraj zdat tewwurt. Ur ttɛeddiḍ ara syin ma teččiḍ aqerruy-ik. Rnan juste à côté, à 5 minutes, le village agricole-agi anda akka tella la brigade gendarmerie, à 5 minutes, Timeẓrit, Timeẓrit, ad tafeḍ la brigade gendarmerie, ad tafeḍ le commissariat, l'hôpital ulac, non, ur sɛin ara. Alors, leǧwameɛ, oui, lǧameɛ yella. Yella yiwen l'hôpital deg Ifnayen-agi, win ǧǧan Iṛumyen, l'hôpital d amecṭuḥ kan akka. Tella diɣen Wad Ɣir la prison, la prison i k-qqaren, akal n tfellaḥt diɣen tgi ttebnan. Annect leɛǧeb. Bnan-asen la prison. Voilà. Llant ciṭuḥ akka les sociétés privées, akka am l'usine Lajor, privé, hein, di Rmila, le tissu, mais privé. Ddewla ulac akk acu d-tefka, tefka-d kan l'école de gendarmerie, la brigade gendarmerie, les commissariats, leǧwameɛ. Leǧwameɛ-agi, ma xeẓreḍ akka iberdan ulac. Yeččur iberdan ulaḥed. C'est-à-dire iberdan rrẓen akk. Mais les barrages gendarmerie yeččur ddunit, ak qqaren ur zmireḍ akk ad tḥerkeḍ. Ak qqaren deg winat, aqabyu-agi, aqabyu-agi, c'est une couronne. S teqbaylit couronne. C'est-à-dire la couronne-nni ttlusun akka sslaṭen. Ila lǧameɛ. Lḥedd ila lǧameɛ. Tunef ila lǧameɛ. Lqelɛa ila lǧameɛ. Iɣil Gemmur ila lǧameɛ. Iɛacuren ila lǧameɛ. Tawrirt Ɛelwac ila lǧameɛ. Taqiṭunt ila lǧameɛ. Iɣẓer ila lǧameɛ. Tasga ila lǧameɛ. Abaynu ila lǧameɛ. Muqlet acḥal n tudrin akk i d-izzin. Wigi akk ur ḥwaǧen ara lxedma, ur ḥwaǧen ara lluzinat, ḥwaǧen kan leǧwameɛ, ḥwaǧen kan l'école de gendarmerie, ḥwaǧen kan la brigade, ḥwaǧen kan le commissariat, ḥwaǧen kan lḥebs. Bla les tribunaux, llan les tribunaux diɣen. Llan i Tmeẓrit waqila, neɣ anda akkenni, neɣ i Leqṣer ila tribunal, anda, les tribunaux diɣen ur ǧǧin ara. Kul mitra s tribunal. Nekkini yettɣaḍ-iyi lḥal, ayɣer nettsusum akk ɣef annect-agi? Nettwali, nettsusum, nettsusum, surtout quand il s'agit d'un projet ruḥen ad t-xedmen. Nezmer ad nqerreɛ neɣ ala? Abla Rebbi ma tebnam-tt. Abla Rebbi ma tebnam-tt. Ça va? Amek ay tebnuḍ abatimu anda ara zedɣeɣ? Ur yi-tbennuḍ ara lluzin anda ara xedmeɣ bac ad xellṣeɣ lwayi neɣ bac ad xellṣeɣ axxam-nni? La brigade i yezwar lḥal, neɣ lkumisarya i yezwar lḥal, neɣ d lǧameɛ i yezwar lḥal? Uqbel ad txedmeḍ ttawil, bac akken ad ruḥeɣ ad xedmeɣ, ad xellṣeɣ lwayi, ad xellṣeɣ trisiti, ad xellṣeɣ aman. Wa d-rebbiɣ arraw akken ilaq. Ẓriɣ ara nekkini, d tinna, nnan-as i yiwen anda yella umeẓẓuɣ-ik, mačči iruḥ ar dagi, xaṭi. Asah. Lɛerf winna. Anda yella umeẓẓuɣ-ik a Ḥmed Aberkan? Ameẓẓuɣ-iw. Ah, wagi. Oh, ah, wagi, ah. Nɛeddi n Rebbi-k a Ḥmed Aberkan. Ata umeẓẓuɣ-ik, yak ad txedmeḍ akka. Ah, akka i s-ḥefḍen nekkini. Akka i s-ḥefḍen i anda yella umeẓẓuɣ-ik, ata da. Ṣafi, lukan d aqemmuc-ik, amek ara xedmeḍ? Aqemmuc-iw. Ata. Ayen ur tettruḥuḍ ara kan akka. C'est incroyable, ay atmaten. C'est incroyable. Wellah ar nettweḥḥid tikwal. Neqqar-as sselɛa, qqaren, rnan-as. Waḥeqq Rebbi, ay atmaten. A lukan ad wen-d-iniɣ belli mois de février rnan-as. Axi février yesɛa 28 neɣ 29 jours. Wellah ar s-rnan, ssawḍen-t 31 février. Je vous jure, ar février, mois de février, ar s-rnan d ssuma. Rnan-as, augmentin-as. Wellah ar zzenzen, ar zzenzen tibwaḍin. Ur ẓriɣ d acu-t lconserve, de toute façon, ama d ṭumaṭic neɣ d acu. Ha-t-a. Date de péremption, tebwaṭ n ṭumaṭic di tmurt algérienne. Ha-t-a. Le 31 février 2022, ara temmet tebwaṭ-nni n ṭumaṭic. Février, mois de février, rnan-as. Zzit rnan-as, ayefki rnan-as, aɣrum rnan-as, ma tufiḍ, ha? Ṭumaṭic rnan-as, lbaṭaṭa rnan-as, mois de février rnan-as. Wellah ar s-rnan i mois de février, rnan-as yumayen. L'augmentation du mois de février. Anda? Di tmurt n Lezzayer yeḥfan. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Mi ara tafeḍ l'étiquette péremption le 31 février, acu ara d-nini, ay atmaten? Acu ara d-nini? Ula d mois de février, rnan-as ssuma. Yuli. Ay yuli, ha. Ay yuli, ha, mois de février yuli. Rnan-as leɛmer. Kun ixdeɛ Rebbi, d aya ara d-nini. Init-aɣ-id tura, annaɣ a Rebbi, ma zemreɣ ad ɛiceɣ d wigi. Ruḥ tura, akk imekwan i nesɛa i tfellaḥt, ils les ont occupés avec des trucs comme ça. Muqlet ay atmaten. Wagi d akal n tfellaḥt, ha. Ha-t-an wedrar ifessawen. Ruḥ ar wedrar ad tebnuḍ. Ruḥ ad tdifriciḍ amadaɣ. Ad txedmeḍ l'école. Ayen d akal n tfellaḥt ad teɛnuḍ, ad txedmeḍ l'école de gendarmerie pour emmerder les gens. Hein? Pour emmerder les gens. Ayɣer? Iwacu-tt l'école de gendarmerie? Il sert à quoi? Iwacu-tt? D lgirra. On n'est pas contre. D ṣṣeḥ, nesɛa les délinquants, nesɛa les voyous, nesɛa ibandiyen. D kenwi i ten-id-issufuɣen, d kenwi i ten-id-isformin, d kenwi i ten-id-issexlaqen. Ad txelqeḍ les voyous bac ad tebnuḍ lḥebs, ad ten-terreḍ ɣer lḥebs. Ur ten-id-ttexlaq ara, ur bennu ara lḥebs. Ad ten-id-txelqeḍ, ad ten-id-tformiḍ di lakul-nni-inek ur nemɛin ara, ad sen-txedmeḍ deg uqerray-nsen takerḍa, lexdiɛa, lmizirya, lkeṛh. Deg mi ara yekmaṣi lakul, ḥaca lkeṛh, ḥaca sserqa, ḥaca ddebḥ. Yumbeɛd, mi d-yekfa lakul, au lieu ad d-iffeɣ, ad iruḥ ad ixdem, neɣ ad inadi lxedma, neɣ je sais pas moi, ad iruḥ ad ittɛerri neɣ ad ittaker bac ad t-tawiḍ ɣer lḥebs. Dayen, theggaḍ-as-d lḥebs, c'est bon. Teẓriḍ belli tformiḍ-t-id i wannect-a. C'est-à-dire tformiḍ-t-id bac akkenni i la drogue, tformiḍ-t-id bac ad ittnaɣ, bac ad ittaker, bac i... Ur d-nniɣ ara ur nesɛi ara les délinquants di tmurt taqbaylit. Llan ivoyous-en, llan ccmayet, llan rrexas, akken llan les KDS, akken llan les indicateurs. Lameɛna d kenwi i ten-issufɣen i ubrid, kenwi i ten-issawḍen ad xedmen iqsiḍen-agi bac ad ten-tawim ɣer lḥebs. Akka txeddmem tura dagi, truḥem tceggɛem-d yiwen ḥerraga-nwen bac ad ineɣ Ferḥat, neɣ ad ineɣ les quelques-uns du Facebookers-agi, neɣ les blogueurs-agi, neɣ amek ara sen-nsemmi tura, neɣ les youtubeurs, bac akken ad tesxelɛem zeɛma wiyaḍ. Ur tezmirem ara. Ccɣel-agi, ɛni dinna tellam, neɣ amek? Ur teẓrim ara amek ttɛicin, ɛni, i Fransa, amek ttɛicin i Kanada, amek, ur teẓrim ara. Ajaɛḍuḥ kan ad tenɣeḍ. Ɛni tettwafeḍḥem-d akk. Ya Tufiq. Ya Si Tufiq. Ya Si Tufiq, ya Si Tufiq. Ya Si Tufiq. Ha-tt-an l'Algérie n 67, ha-tt-an l'Algérie i d-tebniḍ keččini a Tufiq, ya Cengriḥa, ha-ten-a d les enseignants n 67, costume, cravate, bien habillé, tilawin akk s iṭayuren, chemise blanche, ssiɛqa, cebḥent akk, cečču ɛeryan. Ha-t-an acu d-tformiḍ. Ha-t-an acu d-tformiḍ. A yiwen rrxis a Tufiq, netta d terbaɛt-is d Nezzar. Ha-t-an acu d-tformiḍ. Ha-ten-a les enseignants i d-tformiḍ en 2021, 2022. Ha-t-an. Ha-ten-a. Rrxas, txedmeḍ-d rrxas. Txedmeḍ-d lkarita i tmurt-nneɣ. Tewwḍeḍ armi d acu i yebɣa ad ixdem Monsieur Nezzar, lukked Monsieur Tufiq. Acu i yebɣa ad ixdem Monsieur Nezzar, netta d Monsieur Tufiq? Ulamma yeɛni, ulamma yeɛni, تعرضت للعين. اخويا العين كاع تعرضت، انا واحد تعرضت للعين. Hada acu d-tessufeɣ tura Tufiq netta d Nezzar, hada acu d-tessufeɣ. كان شعري شغل طويل، وكنت انسان مع شغل جسيم، كنت دنيا نكذب عليه. عندي حاجات واحد اخرين، كان عندي صوت شباب، كنت كيما نقولوا كي نهضر، كي نقول نغني ولا هذاك شي نفهمك، انا كانوا عندي مواهب، كنت شباب بزاف صراحه. مع الوقت يضبحوا، ما يقولكش الله يبارك، ما يقولش الله يبارك. بديت بنتكمش غير بشويه ونقصار. كنت طويل تاني، ما نكذبش عليك، طول الله يبارك، عريض. وكنت كما نقولوا عندي حاجه. Twalaḍ acu d-tessuffuɣeḍ, acu d-tessuffuɣem, ya Tebboune, ya wlad leḥram? Twalam acu d-tessuffuɣem? Ha? Twalam akka d lmul i d-txedmem? Twalam akka d lmul i d-tfabrikim? Bḥeqq Rebbi ɣer d axeṣṣar. Ha? Twalam akka d lmul i d-tfabrikim? Twalam akka d lɛibad i d-tessexlaqem? Ur sɛiɣ ara nekkini azekka wigi irkelli tura. Iwumi ad d-ggren, ad d-ggren i warraw-nwen? Ad d-ggren i yessi-nwen? Neɣ tesserwlem-d akk dderya-nwen ar Fransa? Ad ten-id-tebɛen, ahan ad ten-id-tabaɛen. Vraiment, c'est incroyable. Mmi-s n Nezzar yettnadi tura ad ineɣ. Yettnadi ad ineɣ lɣaci. Drus i yexdem baba-s, tura d mmi-s n Nezzar ad d-ceggɛen, ad d-ttceggiɛen wid ara yenɣen. D acu ara wen-iniɣ? Ayen nessen-it-id, ayen nwala nesṭerḍeq-it-id. Ma yella tebɣam ad teqqimem akka, awer tekkrem, Allah ma tuqeɛ-d lmeɛna-nwen. Ur ttɣimiɣ ara ɣef tqerɛet nekkini. Terra-yi tmara neɣ? Yawen. Drewceḍ neɣ? Jamais de la vie. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, d aya ara d-nini.